mubangutsi umunota umwe umuntu wese akoresha umunota umwe. Haleluya. Amen. Haleluya gose. Amen. Ndashimira Imana jena hanumva bavuga ahantu bavuga ishengero nanje ndi Muramvya bakabivuga ku radio mwumva ntese cyo hashikana. Yesu arangirira neza nzino nje mu bintu narinjemo nsanga ngaha bariko barahasengera. Je kuhasengera mbwira umukozi w'Imana aho ngaransengera amaze kusengera n'amazi arayasengera ndayanwa maze kuyanwa ingwara zose nari mfise zaciye zikira. Haleluya. Zisigaye ejo barasuye arazisengera kuwa gatanu mwarasengeye ubwo nyene naciye mbona ukuboko kw'Imana. Aha naraharonkeye igitenge wajuva Muramvya naraharonkeye igitenge ndaharonkera ibifungurwa n'ivyari bingwaye byose byakize. Yesu ashimwe. Komera Imana amashi menshi cyane. Wari umaze imyaka ingaho ugwaye? Nari maze imyaka 10 yose. 10 yose warivuje? Naragiye kwa muganga hose bambwira ko ataco ngwaye gushika nta bipimo na bimwe ntakoresheje bantora infection gusa ariko ngaha mu mutima hari haboshe. Hama rero nagomba munsengere mwongere musengera abana biwanje kandi mumaze kubasengera nkaba ni Imana yagukishije ivya mbere n'abana bose irabakiza mu izina rya Yesu. Komera Imana amashi menshi. Ibisigaye uraza utubwire turagusengera. Imana ntiyakoze ivya mbere. Yego nsenga saba Imana ko aha hantu natwe twohabona Muramvya jewe n'ukuri. Haleluya. Demere ikibanza Imana nawe kubaka je no hatanga nkabona ko baha. Oya. Haleluya. Ubuze ngo ikisubiramwo neza. Jewe nitwa Nzeyimana Genoveva w'Muramvya. Nukuri hamwe nobona ikoraniro nk'iri rishitsi Muramvya. Ikibanza je muraza ndagitanga. Muramvya turahubatse. Haleluya. Komera Imana basi. Haleluya. Abakozi b'Imana barahari dukeneye ikibanza gusa Muramvya ishingiro riragiyeyo. Ndabyemeye gose. Niwaza duhejeje ucuza tuvugane. Komera Imana amashi menshi cyane. Haleluya. Yewe ubonye hana Imana ukahabonera Imana umukozi w'Imana umubonye ku Imana ikibanza ukibonyemo Imana gira icukoze nawe kugira ngo ubwoko bw'Imana avuze ngo jewe naratabawe ariko no kwivuka iwacu ndakeneye ko ubuntu bw'Imana bugerayo. Haleluya. Ndafashijwe. Yesu ashimwe. Nanje mpagaze ngaha ashima Imana kwaho hano hantu hari ubwiza bw'Imana. Mu masengesho aheze umuntu yarambwiye ati inguje gusenga ariko haca haba ibitero byo muri famille. Ariko ari vendredi ndabwira Imana ati Imana urabona ko bantoreye inkoni nkimbwa ariko ndi umwana w'Imana. Ndashaka samedi ugira icukoze. Famille zica zirakorana zikoranye navuga ati ibyo wavyubahutse uratorera inkoni mwene so ateye twagire dukina amafilime abona muga ndavuga ati ari mu gitondo samedi timana ubu ngiye kurondera ibyo kujya by'umwana ubwo bushobozi buri muri Pandasi buze kunshira inzira. Amen. Yesu ashimwe cyane. Nukuri ari ku mugoroba narabonye ukoko kw'Imana arambwira ngo uragenda usengera aho ushaka hose ndaguhaye umwidegembyo kuko nari nashiriweho umupaka yuko ivyo bintu by'abakizwa by'abavugishwa muri Pandasi sivyo. Ndavuga ati muri Pandasi naroyeye ari Imana hanyoboye. Si rero nico gituma nzohaguma gushika Yesu agarutse. Yesu abantu muri repentance hari Imana. Komera Imana amashi. Yesu nashimwe. Amen. Nanje nari nagwaye ukuboko nahiye mugabe Imana irakoze yankijije. Kwari kwahiye none kwakiza ushinze intahe neza Imana imuhezagire cyane. Yesu nashimwe. Amen. Nanje ndashimiye Imana cyane muri zindwi zibiri ziheze ngira umva abantu telefone barambwiye bati mama wawe aragwaye. Hanyuma rero abo tuvukana n'ukuri ni benshi kandi ni10 mugabo araje baravuga bati nukuri Dorine yamana guma yiruka ko ubu turugire tubimuhe bose baragenda baratinya ndavuga nti Imana ya Repentance
nizeye ndatelefona n'umukozi w'Imana wacu pasteur nongera ndumviriza n'ijambo ry'Imana ubushobozi bw'ijambo hama nukuri Imana irangirira neza baragiye barahunga baravuga bati arapfuye ariko nguma nsenga nti Imana ya repentance haraza n'umuntu aravuga ati ariko ingene wamugenda ugaterera hajya mu giseke atanzi aravuga ati wamugenda uterera mu giseke Imana irumvise ibikorwa byawe ndagiye mbona mama nukurakira abantu bose baratangara ubu rero ari muhira no kwindashima Imana amashi menshi cyane kuri Yesu Kristo yaramukije avuga ngo nize Imana ya repentance kandi ndazi kitaza kumara amazi Imana ya repentance nawe ntikumara amazi mu izina rya Yesu. Amen. Nandi ndashima Imana cyane Dimash umukozi w'Imana aravugisha baravuga yuko ajya amasengesho turangije Imana izobandanye itugwanirira ndashingiye ku masengesho tuba twasenga bari Dimash ndi muri eglise ndafatwa n'igitero kifatira mu ntebe kiranca umugongo biranga ko nicara cyangwa impaguruka ndi umukozi w'Imana aransengera numva nyine yarabaye imitende bukebuke maze gutsanga shetani hari umuntu ateguye kugira ngo asendinge basimumwe shetani baramamagara ndagenda nyene yari surprise nguyemwe hama nyene ndabura ico mvuga ndavuga Mana wavuze yari surprise mbi umuntu basi yari kuri mission ya shetani kugira ngo bikunde kwashira mu muntu wa shetani hama nyene ndavuga Mana wavuze yuko uza kutugwanirira rero reka ugwani none amba ndabura ikintu na kimwe mvuga ndabwira Imana ikoreye ku ijambo umukozi w'Imana yavuze abantu baravuga ndabumviriza cyanasohoka ndashima Imana kuko yarwanye ngo rugamba je nabwo nari gushobora Imana ihabwa icubahiro yaguye mu mutego wa Satani wagiturumbuka Imana iramukiza ikindi shimira Imana ari ku munsi wejo kuko iryo jambo nyene yacije mu gukozi Imana avuga ati izobandanye tugwanira ino ndwi yose Imana yarabikoze ejo nari mvuye gusenga nyene numva ngo ure kuryama ndaryama kumbe mwe kuryama Imana ikiranyereka ibintu byose bariko baratega nza kwikangura sanga hari umuntu yateguye ibyo bintu neza bamamagaye cyane ibuka ibintu mvuye musanga amasoko yose ibyo bintu umuntu yateguye Imana heje kunyereka ari wabirose byose komera Imana amashimeshi nanga Imana izibibira akabanga mu izina rya Yesu umunota umwe waheze Imana iguhumugisha Yesu amuhezagire cyane Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Ndashimiye Imana narabonye igitangaza ku munsi wa kabiri. Hariland bacha telefone abambwira ko mutoya wanje agwaye. Ongera ijwi. Ga mu bukeye. Cyamvuga ko wa kabiri reba mu manukane kubera mama wanje nawe yaragwaje abantu babiri. Bacha baramushikana yaragwaye igihute akigwaye ahantu hari. Kwera mama wanje ari umupantekote sinavuze bamushikane muhana navuze ati bamushikane ku rusengero rwa Pantekote ica baramuzana bamaze kumuzana baca mushikana kuri Pantekote rero ndamuzana nga ntiyatambuka twaza tumufashe ndashimiye Imana ukuntu nashitse ngasanga murongo umuvyeyi wacu ari karakira ntibantebeje yaranyakiriye arambaza yuko nabanje kuja kwa muganga ndavuga ati nabanje kugira icizere cyo kuza ngamanze mu sengere agenda kwa muganga hanyuma yaradusengeye tumaze gutaha muhira tuca tugenda kwa muganga tumaze kugenda kwa muganga muri prive baca baducira 500,000 kukimubaga ico gihute iki gihute ntimugira ngo ni gihute gisanzwe yarakigwaye ahantu habi yarambwiye nanje numva ndagize ubwoba kugira ngo ave urona hajya ku kajyango hajya agera hariya ku muryango kuri biro yahagenda nk'iminota 15 canke 20 agenda akwega amaguru hasi ndabubwira nti zungurukuze hariya muri saro ndagenda ndasengera umuntu ngaruka atarashikayo yagenda buke atsirita amaguru hasi ku buryo niyumvira n'ukuntu bamuzanye hanyuma ndamubwira nti reka dusenge Imana ndizeye ko Imana ikora cyari gihute kandi kira ahantu habi cyane Imana idufashe cyane gose Imana dutabare kandi kinini ndabwira reka dusenge hanyuma rero mujana no kwa muganga kubera ko harimo amaduleur bamuhereza amantiduleur rero Imana ya kino gicaniro irakomeye no kuri kose reka banza hezi ntaye
tumaze kugenda aho batubwira 500 ndavuga ati ayo mahera babaciye ibihumbi 500 ati ayo mahera ndakura ariko twe twabasengeye ku buntu baca batworienta kuri Princereje tumaze kugenda twagiye kubaga baguma batujana kubaganga batanyeka baranjanye kubaganga bashika batandatu bose baguma muherekera naguma muherekera baratinya ndiko ndatambuka nkavuga ati mana nukuri ivyo umuvyeyi wacu yavutse bize kuba ntibamubage ati mana jinza gukeneka igikude kize kwitobora conyene nta sezariyene y'umwana nkeneye tumaze rero kugenda ku muganga waturungitse ko wa gatandatu acha tubwira yuko atwandikiye acha tubwira consultation yo kuja mu bitaro ndavuga ati oya nta bitaro tujamo acha ducira turu wa Samire camvuga ati reka mbanze ntahe nzogarukeje mama ntavyo namubwiye tumaze rero gushika muhira umuvyeyi wacu yarambwiye numara gushika uraza ku telefona 2:00 amasaha yambwiye yo kumutelefona ko nihigute cyaciye cimena yagomba telefone igihute kica kirameneka nawe uniyokomera Yesu amashi menshi cyane haleluya haleluya bimaze rero kugenda uko ndavuga ati ndagira umunezero gushika aho yamasaha muvyeyi ambwenda mu telefona ko arahera waciye ubireka kubera abazimu bari bapfuye komera Imana amashi menshi cyane twaciye kugenda kwa gatatu kwa muganga yaturuwa Samire ntayo twatwaye bagiye kugikamura kugabo byose bivece dutanga 3500 batanze ibihumbi 3,500 ahambere babasavye 500 aha kabiri 300 kandi babandikiye n'ibitaro murumva ko bari kuguma bashirako n'ayandi mugabe Imana imukiza ku buntu imukiza nana kingatanze agura amafaranga yatanze ibihumbi 3,500 murumva Imana idakomeye Imana ari fantastic tuyongera amashini monde haleluya mubarikiwe sana Imana ibahezagire cyane haleluya Yesu ashimwe cyane aba nanje mpagaze turashimira Imana irepantase n'ukuri yaje yageze kandi repantase iruri imitima ya benshi jewe ukuboko uyu narigeze kurota aho se hazingiriye ku musiba ndagira uko biranka mu nzozi ndagira uko biranka ko kuva ko ugumako muri ndiko ndagenda naho nazaga ndabona nyamusibo riko ngaha ariko igihe basengeye amazi ndiyajya natango kubona ngaha vyimba ndayambaye gusa hatango haravyimba kuranje kugera hamwe wa musiba warugeze hama ko ngenda muri ndatana kuvuga mana bavuze ko ugiye kudukiza n'ababize hama shitse muira kurafurutirwa cyane nongera ndakaraba y'amazi mwijoro mbyutse sanga kwavyimbutse kandi na bya bindi byafurutiwe byagiye haleluya Imana ya repentance yakoze yakije bigoye gutahura uje mu ngoro y'Imana ukabona ikintu kikuziye hama umukozi w'Imana vendredi yavuze ngo ari abantu bagiye gutangura akazi muri uku kwezi kurangiye n'itariki zibiri mbona ariko abatanguye akazi naje Imana ya repentance yarabikoze itariki zibiri naciye ntangura akazi komera Imana amashi menshi cyane uyu abaye wa gatandatu hari abantu bashika kuri 5 banyandikiye hari n'uwo twari duhaye indaro ngaha anye nawe nyene yaramaze iminsi abangaha yabuze yaje niyava nawe Imana yaramuhaye akazi Imana ya repentance yahabwa icubahiro urumva ko nawe yamuhaye akazi Imana yamwibutse nawe kwibuke izina rya Yesu ndafashijwe cyane Yesu kwizo bigenza Imana yacu twizeye ifise uko izobigenza Imana yacu twizeye ifise uko izobigenza amen jewe mpagaze ngaho nshinga intahe Imana je yarangiriye neza ngaho muri repentance jewe naje ngaha akazi kaheze mu kwa kabiri kuwundi mwaka hama Imana igenda indinda
ariko ikintu nje gushingira intahe cyabaye muri ayo masengesho jewe narazanye umumama ngaha baramusengera baramubwira ati Imana igiye kukugirira neza igiye kuguha umugisha w'amabara y'umunwa w'amazi hama Imana iramubwira neza cyaraja hanze icyabaye rero muri iyi nzu y'amasengesho jewe nta kintu nari namubwiye sinari ndamubwiye ko nkenye canke hari ikintu mbuze mugabo nza mbona itariki zitanu z'uku kwezi nyene twaraye guheze andungikiye 400 bitibukiye kuri mekasi amashi menshi ku Mana haleluya nashima Imana jewe narakiriye umwana ntamuzi mugabo yayobewe muri excellence yaje mu Ngagara araza aransaba indaro kandi ayinsaba merewe nabi ntakora ntunze umuryango ntagira ukuntu nakumwe ndabigenza haragera mu gice cya kabiri ndumva ko byanse ndavuga nti mwana nukuri sishobora kugutunga ntagira ico ndakugaburira nugenda acarambira ati mama naho ngiye guheba amashuri cyandaza ndabyiganira umukozi w'Imana ngaha umwongere wacu pasteur aransengera aravuga ati Imana nutumva isengesho ry'uwo mumama wumva isengesho ry'uwo mwana niko byagenze mugabo nkumva mfise ijwi nje ngaha muri burakeye hariho ijwi rimbwira ngo urananiwe ndamubwira ntara telefone ase ndamubwira nti umwana azoze Imana yagiye iturinda irampa ico ndamugaburira sinigeze kuri ico ndamugaburira none abaye wa mbere kuri etablisma haleluya amashi menshi ku Mana kandi nshima Imana n'uwi wanje nyene yaramenye ndagufisa umwana w'Ikinege none nawe yaramenye Imana dukomera Imana amashi menshi yaruguruye uburyo bw'umugisha yugura amafaranga icinzira iriyerekana mu buryo butandukanye Imana yacu ishigwe hejuru Yesu ashimwe amen ngomba nshimira Imana ku bintu Imana iri kurankorera muri misi hanyuma umuntu amaze kumisumu acanambwira ndondera ahandi hantu ho kuba Imana iramfasha mba ndaronka ahantu ho kuba nyene ariko ndashimira Imana ko iri kwirankiza iryo sumu Imana ikirakukiza iyo sumu kandi yaraguhaye naho dukomera Imana amashi menshi Imana ihabwa icubahiro Imana ishimwe ko yamuhaye aha urumva ko yamukije amasumu menshi cyane hano hari ibintu Imana yagiye ikora mu buzima tugiye tuvuga ni guhera kucamishwa kucanyuma twoca dutaha twumvise intahe yonyene Imana ibaha umugisha ha amen Imana yarankijije ingwara nari maranye imyaka 4 yose abagenzi bari barambariye yuko ntazigera ndayikira ubwo none nkagufata abagenzi nibo bari barakubwiye ko utazigera uyikira yego bari bambariye ati iyo ngwara muzobana ubuzima bwawe bwose ati nubwo wari nkagufata imiti yo kwa muganga ariko undi muntu w'inshuti yari yarambariye kutandaja mu masengesho aramba n'ikiganiro kibarakwiba kuri YouTube bita kanguka ngo nzuze ndumviriza ariko nari bwakira ndashima Imana muri iyo ndwi iheze ku munsi wa gatanu muri ya masengesho twasenga ngaho ku wa gatanu yego narakiriye gukira umukozi w'Imana arasenga numvise avuze nanje ariko arasengera ingwara numvise avuze ingwara nanje nari ingwaye ndumva umunezero cyane ndakira gukira kandi kuva uwo munsi n'ubu kandi iyo ngwara ntabwo nasubiriye kuyumva kugeza uyu munsi komera Imana amashi menshi zamutumira abantu ahantu mwaboneye Imana iragukiza ugabonera Imana ahantu ukabonera intaha ahantu ukaguma ahantu wenyene nk'uyu ni wumva ko abagenzi biwe ari bamwe ni ngwino uzuraza gusenga hari ahantu hari Imana ndazi ko nawe ushobora kuhabonera Imana ni watumira umuntu akabona Imana kubw'umutumiro wawe umugisha wiwe no gukira kwiwe Imana nawe izobiguharurako Imana ihabwa icubahiro cyane Imana ihezagira abantu bose batumiye uyu munsi Imana ihezagira n'abamutumiye bose kugira ngo aronke gukira dukomere Imana amashi menshi Yesu nashimwe nanje nze gushima Imana kubyizangiriye mu minsi iheze haragera ndyamye
hajya umuntu asohoka bikanka ko ntambuka muga ku murango ugasanga ni bukebuke nyene muga mwijoro bikanka ndabibarira mukuru wanje arampa amahera dimanche ati genda bagusengere ndaza ndabwira umusenge yaguhaye amahera yitike mugabo okay ngize ngo nawe yaguhaye uzaneka kubera twe nta mahera turihisha ndabwira umusenzi aransengera arampezagirira n'amazi avuga ati uzigenda ukuri kuva amaze kusengera ubu ni sawa ndatambuka mwijoro ni wahora utambuka mwijoro nagenda ndakuba amaguru hageze mwijoro vyaca bigenda gute niho vyaca vyanka nkagenda ndakuba amaguru nambutse naho nkumva umengo nibihwa biri ntiwatambuka ijoro wagenda ukuba amaguru nk'umwana yiga kwavura ariko murumva abadayimoni ko bariho ariko n'Imana irahari mu izina rya Yesu komera Imana amashi menshi Mana ndayikunda cyane amen ndashima Imana ko yiyerekanye barakoze deliberation barafisha ndabona ko banyafishije hanyuma turitegura exeta tumaze kwitegura exeta bacu baragaruka kandi abo muri ministere baza gukora iyindi deliberation barakuramwo abanyeshuri barenga 10 bo bari barafishije ndavuga ati je ko banyafishije kandi nkaba namaze gushaka ko za je suis diplômé zosubira kubwira abantu ko nayobewe gute ndagira ubwoba bwinshi ndatelefona umukozi w'Imana ndabimubwira cirambwira reka ndagusengera bizogenda neza hama barakora indi deliberation barakuyemwo abana bashika 15 mu bari bamenye ariko je nasanze naramenye Imana yo mwijuru bihebuje haleluya komera Imana amashi menshi Imana tuyongera amashi Imana y'iki gicaniro